Ussan-agi kan i iɛeddan i d-illa usmekti n tefsut taberkant lakked tefsut n 80. Teḍra-d yiwet n tikli d tameqqrant di temdinin, ama di Tizi Wezzu, ama di Tubiret, ama di Anatik di Bgayet. Ayen i yeḍran di Anatik di temdint n Tizi Wezzu, d akken tefka-d udem n tdukli lakked lemɛawna lakked di Anatik tegmat. Di Anatik yiwet lḥaǧa ur tt-nefhim ara ar tura, imi di tikli-agi llan kra imeɣnasen i yettwassnen aṭas, wid yettnaḍaḥen abeɛda ɣef timunent n tmurt n Leqbayel, gar-asen Buɛziz Ayt Cebbib akked kra n yimdukal-is, tewwi-ten la police di taṣebḥit-nni n 20 di yebrir. Annect-agi ur neẓri ara d acu i d ssebba. Ad nesmekti dakken Mass Buɛziz Ayt Cebbib ileḥḥu deg wass n lǧemɛa, maca ass-nni terfed-it la police. Ad nessawel i Mass Buɛziz Ayt Cebbib wakken ad ɣ-d-ifk ugar isallen ɣef wayen yeḍran ass n 20 di yebrir akked Anatik ɣef wayen i icudden ɣef tegmat. Mass Buɛziz Ayt Cebbib, azul fell-ak. Azul a Kamal, azul i wid yellan yid-k, azul i tid d wid i d-yessikiden. Ahat tuttra tamezwarut, d acu yeḍran ass-nni n 20 di yebrir? D amek i d-tella tuṭṭfa-inek akked kečč akked imeddukal-ik mi ken-wwin ar kumisarya? Am wakken neẓra, yal tikkelt ideg ara yeḍru uneḍru, azayez ameqqran, un événement politique public di tmurt taqbaylit, nekkini zgiɣ ggriɣ-d di lkumisarya. Mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt tis snat. Ass n 20 yebrir n 2019, sɛeddaɣ di lkumisarya, yella yid-i uqcic n 11 iseggasen. Tikkelt-agi, nenna-yas ma yella neffeɣ cwiṭ zik, ahat ad naf ibarajen deg ubrid ulac-iten, imi d Remḍan, teẓram akk gganen yimdanen, ad nɛeddi di liser akked telwit. Dɣa neffeɣ cwiya zik, nelḥa-d ayen i d-nelḥa, nufa-d d akken ibarajen ulac, alarmi d-newweḍ ɣer Tizi Wezzu. Di Tizi Wezzu, mi neḥbes, neffeɣ-d si ṭumubil ad nleḥḥu, nḥulfa d akken llan wigad i d aɣ-d-yettabaɛen, i d aɣ-d-yeṭṭafaren, i wakken ur d aɣ-ttarran ara akka di teɣmert, ad aɣ-ddmen yiwen ur yeẓri, nenna-yas ilaq ad naweḍ anda llan imesbaniyen, les manifestants. Dɣa neṭṭef-d abrid ɣer tesdawit n Ḥesnawa, tasdawit n Dda Lmulud At Mɛemmer. Mi d-newweḍ ɣer dinna, nufa-d akka ɣer zdat tesdawit neɣ ɣer yidis-ines, ɣer rrif-ines, trottoir-nni, aṭas n yimesbaniyen, dɣa nerra ɣer dinna i wakken ad netwennes, i wakken-nni ahat ulac wara d-yaẓen ad aɣ-yeccelqef. Mi newweḍ ɣer din, nwala kra n yimeɣnasen, usan-d ar ɣur-neɣ, nemmeslay akkagi yid-sen, ahat snat tlata dqayeq kan, mmeɣlin-d fell-aneɣ imsulta, refden-aɣ, d acelqef i ɣ-celqfen. Wwin-aɣ deg ufurgun, nella di xemsa yid-neɣ, rnan-d yiwen nniḍen syin akkin, wwin-aɣ ɣer lkumisarya-nni alemmas, le commissariat central i yellan di Tizi Wezzu. Dinna, am wakken uɣen tanumi, ɛemren-aɣ lekwaɣeḍ-nni n yisallen, les fiches de renseignement, wwin-aɣ anda i d aɣ-xedmen ticraḍ tumḍinin, neɣ le prélèvement des empreintes digitales. Syin d afella, wwin-aɣ-d ar yiwet n tzeqqa, ar yiwen n lbiru akken neqqim dinna. Ahat seg uzgen n wass neɣ ɣef 12 alarmi d 4 n tmeddit, nekkni neqqar-asen i tura d acu ara yeḍrun, amek ara teḍru yid-neɣ, ad neffeɣ, ur nteffeɣ ara. Yal tikkelt qqaren-aɣ-d, nekkni ulac acu yellan gar ifassen-nneɣ, ilaq ad nerǧu d acu ad aɣ-d-yini. Neqqim akken armi d lewhi-nni n 4 n tmeddit, syenna wwin-aɣ akken ad aɣ-xedmen idiwniyen neɣ les interrogatoires, u ad aɣ-xedmen rrabulat-nni, les PV. Akken armi d lewhi-nni n 6 n tmeddit, di tegnit-nni rnan-d sin nniḍen d imeɣnasen, win mu neqqar tanekra neɣ tambuwla, le Ḥirak, yiwen deg-sen wwin-t-id s la BAF, kksen-as-tt. Uɣalen wwin-aɣ ad aɣ-iẓer ṭṭbib, dinna di Lemduḥa, tɛedda akkenni d 6 n tmeddit mi d aɣ-d-serrḥen. Neqqim azal n 9 swayeɛ di lkumisarya-nni. Nesteqsa i wacu d aɣ-d-ṭṭfen, d acu yellan, ugin ad aɣ-d-inin. D acu kan, nekkini s timmad-iw, imi mačči d tikkelt tamezwarut i d-teḍra yid-i akkenni, nnan-iyi-d yakan deg yiwen n lkumisarya, asmi ten-ḥerṣeɣ, nnan-as ad d-tinim d acu yellan neɣ ad iyi-tserrḥem, nnan-iyi-d dakken atan yewweḍ-aɣ-d yiwen wanaḍ, yiwen lamer, i d-yeqqaren kra n tikkelt ideg ara yili uneḍru ameqqran, un grand événement, Bouazizi Ayt Cebbib ilaq ad t-id-ṭṭfem i wakken-nni ur yettaṭṭaf ara awal gar medden, acku ur refdeɣ ara la parole en public. D ayen i yeḍran, greɣ tamawt, si yennayer 2017 ar ass-a n wussan, ur yettunefk ara tegnit ad mmeslayeɣ akkagi gar medden en public. Yal tikkelt ḥeggsen-iyi, ttawin-iyi, alarmi tura ula d tiddukliwin tidelsanin ttkukrunt i wakken ad iyi-d-necdent. Ẓran ma yella necdent-iyi-d, yezmer ad ilin wuguren, ayagi yeḍra-d di la rencontre-nni n At Waɛban, ruḥeɣ ɣer dinna, alaqel ṭṭfen-iyi, almi d-gren wiyaḍ, ruḥeɣ s Aḥriq asmi tella tmeɣra n tament di 2019, ur bnan ara fell-i akken ad d-mmeslayeɣ, akken i d-uliɣ ad d-mmeslayeɣ, mmɣen-d imsulta-agi iɣrimen neɣ en civil, i wakken ad iyi-ḥewsen, d acu, leɛnaya n taddart, d tinna i nedduri, rran-ten akkin, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ha-t-an wayen yellan d ssebba i f-id iyi-ttawin yal tikkelt. Yeɛni, acimi, Mass Bouaziz, imi ara k-awin yal tikkelt, axaṭer ad xedmen rapport, et cetera. Est-ce que c'est toujours les mêmes questions i k-id-ttaken, neɣ ubeddel? Tikwal llant tigad i f-id-nerra yakan di tuṭṭfiwin, qrib i d-nniɣ timliliyin, di tuṭṭfiwin iɛeddan, llant tiyaḍ timaynutin, llant tikwal bɣan ad ẓren d acu i d iswiyen-nneɣ, d acu i d amennuɣ-nneɣ, abeɛda bɣan ad ẓren d acu i d assaɣen, les rapports i nesɛa nekkni d imeɣnasen, tuddsiwin tisertanin nniḍen, les organisations politiques nniḍen i yellan di tmurt taqbaylit. Am wakken i t-id-nenna, adabu-agi iteddu s wuzzal, yettagad awal. Ɣef wayagi, mi ara walin yiwen deg wawal-ines yessefrak tagmat, yessefrak tadukli gar teqbayliyin d yeqbayliyen, alamma ufin ur d-yettmeslay ara, ulac win ara yeslen i ṣṣut-is. Acu, nwala-k d akken telḥiḍ lǧemɛat-nni yezrin, est-ce que tɛedda normal neɣ ula d imir-nni daɣen i t-id-ssawlen-ak-id? Lǧemɛat-nni nelḥa i wakken ad nefk tayet i gma-tneɣ Lwennas Ḥemzi i yettwaṭṭfen ugar n 6 wagguren ayagi. Nelḥa i wakken daɣ ad d-nsuɣ tilelli i wid yettwaṭṭfen ɣef tektiwin-nsen, les détenus d'opinion. Imir-nni ulac kra n wugur, acku ẓran belli ur d-ttaṭṭafeɣ ara awal gar medden. Anda ẓran ulac n wawal akka, des prises de parole publiques, ur iyi-d-ḥerṣen ara. Tteḥraṣen-iyi-d neɣ ẓemmken-iyi, ttaṭṭafen-iyi, ma ad yil ẓran tella tikli tameqqrant, anda zemreɣ ad d-mmeslayeɣ zdat 30, 40, 100 000 ar 200 000 n teqbayliyin d yeqbayliyen. Ayagi yessebgan-d dakken adabu azzayri mačči d adebbuz i yettagad, d awal n tidet, d awal n tegmat, d awal n tlelli. Alors, mi d awal ɣef tegmat, neẓra d akken ass-nni di 20 di yebrir, kečč teddiḍ di lkumisarya, mi teẓriḍ acu i d yeḍran, imi aṭas imeɣnasen n le MAK i yellan deg wannar, aṭas imeɣnasen daɣen atik umussu n Akal i yellan daɣ deg wannar, imeɣnasen n le RCD, imeɣnasen n le FFS, imeɣnasen n ikabaren, akked imeɣnasen ɣef tmaziɣt, d tlelli akked tugdut, niqal ur ǧǧan ara i lkar-nni imeɣnasen n le MAK akked Wakal ad lḥun, umbeɛd tella tallelt n lemɛawna imeɣnasen nniḍen, ccɣel am akkenni, ass-nni n 20 di yebrir, tella tegmat, tella tdukli dans la diversité, l'union dans la diversité, ma s-nsemma akkagi. Mi akken i d-ffɣeɣ, uriɣ-d yiwen wawal deg usebter-inu, deg iẓeḍwan, nniɣ-d, ziɣ mi ara neddukel, ur aɣ-yezmir ara lbaṭel. Acḥal ayagi nessawal-d ɣer tegmat, ɣer tdukli. Mi ara d-nessiwel, aṭas n wigad i d iyi-d-yeqqaren, ladɣa i nekkini, aql-ak-id la teshetrifeḍ. Llan wigad yettaḍsan, llan wigad i d iyi-d-ireggmen. Asmi d-ɛeddaɣ di BRTV di 2017, nerra-d awal-nni i d-yettawin ɣef usarag n tegmat taqbaylit, la conférence de la fraternité kabyle, aṭas i yi-d-ireggmen. Aṭas n wigad i d-yeqqaren, tagmat-agi ur tezmir ara ad d-tili gar wigad yettnaɣen ɣef teqbaylit d wid mazal ṭṭfen di tizzayrit. Ma tecfam, ɛeddaɣ-d ussan-agi ɛeddan di BRTV, nniɣ-d dakken ula d wigad yeṭṭfen ariḍa di tizzayrit ḥemmlen taqbaylit, d acu ḥemmlen-tt s ubrid-nsen. Yewweḍ-d 20 di yebrir, ayen akken i d-nenna yeḍḥa-d d tidet. Iban-d belli aqbayli ur nbeddel ara adrum s waɣrum, ɣas ad yemgarad d gma-s di tekti, mi ara d-taweḍ tizi n nnif, yeqqar-d aql-i da. D Iqbayliyen i yeqqaren, ɣas ur ḥemmleɣ ara gma, ur ḥemmleɣ ara wi t-yekkaten. Tikkelt-agi kan di 20 di yebrir, tbeddel tmuɣli, yuɣal ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ ara wi ara t-yewten. D ayen i yeḍran, imi nwala adabu azzayri amhersan yundi-yaɣ-d tifxet, yeǧǧa imesbaniyen yeṭṭfen di tizzayrit, neɣ imuqal les Algérianistes ad lḥun. Nekkni s wigad yettnaɣen ɣef tlelli n uɣref aqbayli, les kabylistes neɣ les souverainistes, yuzen-d, iceggeɛ-d iḍan-ines i wakken ad aɣ-gezren. D acu yeḍran imiren? Yiɣil ad aɣ-yebḍu gar wid yeṭṭfen di tizzayrit d wid yettnaɣen ɣef teqbaylit. D acu kan, tasraft-nni i yendi d netta i teṭṭef, imi imesbaniyen-nni i yezwaren ɣer zdat, mi ẓran yeḍra-d lbaṭel ɣer deffir, ur fkan ara afus, tenṭeq-d teqbaylit deg-sen, inṭeq-d nnif aqbayli, uɣalen-d ɣer deffir, uɣalen imsultan neɣ iɣallen n ẓẓmek, les services répressifs n udabu amhersan azzayri, qqimen di tlemmast, ččan tiɣrit sya u sya. Ɣer taggara, d nutni i irewlen zdat uɣref aqbayli yedduklen. Ayagi yezzakan-aɣ-d i tikkelt nniḍen, nekkni i d-yegren tiɣri i 20 yebrir akken ad yili d ass n tizdit taqbaylit. Tiɣri-agi, ur d-qqareɣ ara ma d nekkni mu d-rran awal Yeqbayliyen d Teqbayliyin, maca tiɣri-agi tezreɛ, temɣi, ayagi-nni d ayen ara ɣ-yernun ifadden akkenni ad neddu ɣer zdat. U daɣen nwala ass n 20 di yebrir, agad-nni d as-yeqqaren tamurt taqbaylit tekfa, teḥfa, dayen teɣli s irebbi n tiɛurrebt, imi ttwalin deg ussan-nni n wass n lǧemɛa aṭas i yettsuɣun s taɛrabt. Agad-nni daɣ i d as-yeqqaren tamurt taqbaylit atan teɣli s irebbi n Racad d wigad i ten-yecban. Ayagi yeffeɣ-asen-d akk d tikerkas, d tikellax. Tamurt taqbaylit teqqim d taqbaylit, terfed awal n teqbaylit, tezzaken-d dakken tamurt taqbaylit d yiwen, ur tettnebḍa ara. U daɣen nwala dakken agad i yeṭṭfen di tizzayrit, les Algérianistes, makken lḥan, cnan, suɣen s teqbaylit. Ayagi yezzakan-d belli ziɣen nezmer ad nelḥu s teqbaylit. Agad-nni i yettɛeggiḍen s taɛrabt qqaren akk ur nufi ara isuɣan neɣ les slogans neɣ iberriḥen s teqbaylit. Ayagi d tikerkas. Taqbaylit, tameslayt i izemren ad terfed ayen refdent akk tutlayin nniḍen. Ihi, ayen i ɣ-d-yefka 20 di yebrir, tamsirt d la leçon, d akken aɣref aqbayli mi ara yeddukel, ur as-yezmir ula d yiwen. Ɣef wayagi i d-neqqar, ma neddukel, ad nedder, ma nebḍa, ad nenger. Alors, Mass Bouaziz, axaṭer awal n tdukli neɣ tadukli tlaq ad tili, maca tlaq ad tili tugdut, xaṭer tugdut ad teqbel d ṛṛay n wayeḍ. Aseggas-agi-nni deg wannar n tsertit di tmurt n Leqbayel, ur yezmir yiwen ad iɣum uṭṭij s uɣerbal. Ila le FFS, ila le RCD, ila le MAK, ila Wakal, ila le RPK, llan wigi akabaren nniḍen, llan yergazen n tsertit, mkul yiwen d tamuɣli-s, mkul yiwen d tikti-s. D amek i nezmer d akken di taqbaylit ad tili nnig tsertit, ad nemyeɛqal d atmaten, xas ulamma tiktiwin ad mgaradent, mebla rregmat, mebla, est-ce que tezmer ad tili une charte, lemqadra n way gar-aneɣ, d akken lawan n tdukli ilaq ad tili, wa ad mxalafent tiktiwin? Nekkni i d-yekkren di tejmaɛt taqbaylit anda treṣṣa tugdut iman-is, lemmer d lebɣi ass-agi ad nili d amedya i tugdut. C'est un exemple de démocratie. D acu nwala? D akken ggtent rregmat d wecmat gar-aneɣ, ayagi ur yecbiḥ ara, ayagi d ayen yettruẓun ifadden i umennuɣ. Ɣef wayagi nekkni s timmad-nneɣ, agad i d aɣ-d-ireggmen, nenna-yasen, ur ken-nettɛanad ara di twaɣit, acku nekkni ar ɣur-neɣ taqbaylit tekka nnig kra yellan. Tagi d tamezwarut. Tis snat, i wakken ad nessiweḍ ɣer tdukli, ilaq ad d-nerr awal gar-aneɣ, ad d-yuɣal udiwni, le dialogue. Amek i tebɣam ad nedduklet ma yella yal yiwen yeqqim di teɣmert, yettgani neɣ yettraǧu ad yas wayeḍ ar ɣur-s? Ass-a, ilaq yal yiwen deg-neɣ ad yeǧǧ cwiṭ di lḥeqq-is i wakken ad d-naf talemmast i f ara neddukel. Nekkni mi d-nessawal s asarag aɣrim aqbayli, la conférence citoyenne kabyle. Gar yiswiyen, neɣ gar les objectifs, d acu d-nenna? Nenna-d, ilaq ad neddukel akken ma nella, d ikabaren, d imussuten, tuddsiwin tisertanin, tiddukliwin tidelsanin, tiseqquma n tudrin, les comités de village, d wid yettnaɣen deg unnar ɣef twennaḍt, l'environnement, d imusnawen-nneɣ, d inaẓuren-nneɣ, ay akken ma nella, nekkni s iɣallen yessefraken taqbaylit, ilaq ad nemyagar, ad nemmeslay. Tamezwarut n tmezwura, ilaq ad nruḥ s asemsuɣal, la réconciliation n tarwa taqbaylit. Ilaq ad nexdem la réconciliation de la grande famille kabyle. Ad nemsaraf, ad nemsamaḥ, yal yiwen deg-neɣ yella wanda yecceḍ, mačči d lɛib ma yecceḍ umdan, d lɛib ma ikemmel di tuccḍa. Ɣef wayagi-nni, ilaq ad nemyagar, ad nemyeɛqal d atmaten, ad nemsuɣal, ad nili d wid ibennun azekka, mačči d wid yettheggin aẓekka. Tagi d tamezwarut. Syin d afella, ad nestenyi yiwen umtawa n leqder n way gar-aneɣ, un pacte de respect mutuel. Tugdut teqqar-d dakken yal amdan yesɛa azref ad d-ifk tamuɣli-ines, u ad iqader tamuɣli n wiyaḍ. Ilaq ad nebḍu gar usenqed akked rregmat, entre la critique et l'insulte. U tin ɣer-s, ma yella i yella, nebɣa ad nemyuzzam way gar-aneɣ, ad nettemyuzzam s lemḥadra d lemqadra, ur ilaq ara ad nagad tigti n tektiwin, le pluralisme-agi-nni, ur ilaq ara ad t-nagad. Ilaq ad aɣ-yili d abaɣur, c'est une richesse. Ass-agi, mi ara nwali d acu yeḍran ass n 20 yebrir, nezzaken-d i udabu azzayri i yebɣan ad tembaxax gar-aneɣ, d akken tigti-agi, le pluralisme-agi yellan di tmurt taqbaylit, d ifadden i d-yerna i teqbaylit, d ifadden i d-yerna i umennuɣ-nneɣ. Alors, imi d-tewwiḍ awal ɣef udabu azzayri, adabu azzayri yewwi-d justement gar wallen-is tamurt n Leqbayel, axaṭer ẓer d akken, bac ad tt-yerẓ, yettruẓu, tikwal yettceggiɛ-d icciren-is ar sdaxel. Netteddu-d une crise économique d tameqqrant, anida aṭas ara tḥaz imdanen, d amek ɛla ḥsab-ik, d amek i ilaq aseggas-agi-nni ad nesseḥbiber, ur nɣelli ara di l'erreur, neɣ ur nɣelli ara di les pièges, neɣ di tesrafin i d-yettadi udabu azzayri, i wakken tasertit ad teqqim d annar n tiktiwin, lameɛna ticki i d-iruḥ waṭṭan d ameqqran, tlaq tdukli fell-as. Nekkni neqqar-d d akken amennuɣ-nneɣ ur ilaq ara ad yili kan d amennuɣ asertan, ad yili c'est un combat politique. Ilaq-aɣ ad nesserwet akk inurar n tudert. Ur nettaǧǧa ara adabu azzayri neɣ iqeddacen-is ad rnun annar i wakken ad srewten di twaɣit-nneɣ. Ilaq ad ncemmer i yiɣallen, ilaq ad nbedd am yiwen i wakken ad nmager tilufa i d-iteddun. Am akken teẓram deg umezruy-nneɣ, ma yusa-d kra n ṭṭrad neɣ kra n tegnit n ẓẓmek, tamurt taqbaylit tessenkar-d am yiwen n umdan. D ayen i d-yezzakan belli nekkni daɣen c'est une nation. Am akken i d-nekker di tegrest-nni n 2012, am akken daɣ i d-nekker di tezɣant-agi tadawsant, la crise sanitaire-agi, nerra deg idis amgired asertan, les divergences politiques, nezwer ɣer zdat tagmat d nnif d yiseɣ. Diɣ tikkelt-agi, ilaq si tura di tudrin, ay akken ma llant, ad nheggi tiseqquma n tezɣant, les commissions de crise, i wakken-nni, mi ara d-taweḍ kra n twaɣit, ad yaɣ nhegga-yas. Acimi i d-nenna acḥal ayagi? Ilaq ad nemyagaret deg usarag-agi aɣrim aqbayli, neɣ la conférence citoyenne kabyle, d i wakken ad nheggi iman-nneɣ i tlufa d-iteddun. Yelha win i tent-iferrun, maca yif-it win i sent-ittḥebbiren aqbel ad d-ḍrunt. Ihi, zdat tlufa ara d-yeḍrun, zdat ibaxixen yegguni, yella kan yiwen ubrid ad aɣ-yessufɣen ɣer liser, d tagmat, tadukli. Tasertit deg umkan-is, tagmat akked teqbaylit deg umkan-is. Taqbaylit tezwar tasertit. Akka, wagi i d awal. Alors, ad d-rnuɣ daɣen atik, ussan-agi daɣen ineggura, yella yiwen yettidir di Londres, yessufeɣ-d ssem-is ɣef tmurt n Leqbayel, daɣen atik ɣef Leqbayel, d akken i tmurt n Leqbayel, akken yebɣu lḥal, nesɛa tugdut, nqader n tiktiwin, nenna-t-id di tazwara, aṭas imussuyen i deg yellan, mkul yiwen d abrid i d-yewwi, taqbaylit tugar tasertit, ay akken i d ak-yehwa abrid awi-t, maca daɣen atik mi ara d-yas yiwen ad d-ireggem, neɣ ad iceɛɛel times gar-aneɣ, dagi ilaq ad ɣer tili tsusmi. tamezwarut n tmezwura, wehmeɣ deg wigad i iwehmen ɣef wayen i d-yenna ubxis-agi i d-mmeslayeɣ. Acku llan wid i t-yezwaren, mazal ad d-rnun wiyaḍ deffir-s ara yeddun deg ubrid n texnanasin-agi. Amdan-agi, neɣ ur yewwiḍ ara ad yili d amdan d ubxis, nessen-it akk d aqeddac n udabu azzayri. Mi s-fkan 4 duru, ad d-yeffeɣ ad yehbej di tmurt taqbaylit. Maca ilaq ad nẓer di tidet d acu yellan. Di tidet, d tagmat yellan di 20 yebrir i yessufɣen leɛqel i udabu azzayri. Yundi-yaɣ tasraft, d netta i teṭṭef. Ass-agi, d tigdin i yugad, ɣef wayagi i d-imekken ubxis-agi ad d-yini ayen yettargu. Adabu azzayri yettargu ad aɣ-yessenger, maca ur yezmir ara. Amezruy yezzakan-aɣ-d dakken aqbel ad d-ilal udabu-agi s timmad-is, yesfillit i nnger-nneɣ. Ma yella yella ur aɣ-yessenger ara, d tazmert ur aɣ-yezmir ara. Mačči d lebɣi ur yebɣi ara, neɣ d Ṛebbi i yellan deg-s. D acu yellan, ass-a nekni ad as-nini i udabu azzayri amhersan, necqarwi-k, tin tzemreḍ xdem-itt. Ma yella kra igenni i yellan gar ifassen-ik, atan ihi serreḥ-as. Si tama-nneɣ, s iɣallen yezdin, ɣas d igenni ara d-yeɣlin, zemrent-as tuyat. Lbaṭel, ɣas iɛeṭṭel, ad t-nerḍel, ad t-nenṭel. Ma d taqbaylit, tella iḍelli, tella ass-a, ad tili azekka, s ifadden n tdukli-nneɣ, ad tili i lebda. Tadukli, yettuɣal-d aṭas wawal n tdukli. Akken iqqar Lewnis Ayt Mengellat, seg wawal d atmaten, isem n tegmat melmi. Aseggas-agi, anda yella wugur? Est-ce que wugur yella di tqucac? Xaṭi ma tmuqleḍ imdanen, aseggas-agi-ni, yal yiwen d acu n ubrid i yesɛa. Abrid n tsertit, abeɛda tasertit, axaṭer tasertit, amer terbiḥeḍ ay ul, d amennuɣ n tiktiwin, mačči d amennuɣ i ibeṭṭun imdanen, acu kan, d amennuɣ yesdakkalen imdanen ɣef leḥwayeǧ ttemgaraden di tiktiwin n amek ttwalin tilufa. Aseggas-a, llan wid i yumnen s tezzayrit, llan wid i yumnen belli ad yili umennuɣ ɣef tugdut, llan wid i yumnen belli ilaq ad yili le système politique ad yettwabeddel, c'est le système fédéral, llan wid i yumnen belli c'est l'autonomie, llan wid i yumnen s l'indépendance, llan wid i yumnen c'est des souverainistes, belli d agdud ara tt-igezmen di ṛṛay. D amek i nezmer, awal-agi n tegmat, ur yettili ara d awal, ma ad yili d tilawt, c'est une réalité, ur ttilint ara rregmat gar-aneɣ, ad yili leqder, xas akken mgaradent tiktiwin, mačči mkul yiwen akken taqbaylit-iw tugar taqbaylit n wayeḍ. Taqbaylit tesdakla, tasertit xas ad aɣ-tefreq, mi aɣ-tesdakkel teqbaylit-nni ar zdat. Aɣref aqbayli yefka-yaɣ-d tamsirt, une leçon, ass n 20 di yebrir. Am win yebɣan, am win ur nebɣi, aɣref aqbayli yesɛa tafrit tasertant ugar n isertanen s timmad-nsen. Yesɛa une conscience politique plus élevée que celle des hommes politiques neɣ des acteurs politiques. Aṭas ayagi, aɣref aqbayli d win i d aɣ-yettḥettimen akken ad nemlil. Maca nekkni s tuddsiwin tisertanin, s les organisations politiques, mazal ur nessaweḍ ara akken ad nreṣṣi awal gar-aneɣ, ad nemmeslay. Tikwal, llant tuḥsifin tiqburin, tiqdimin, i d-yettuɣalen yal tikkelt, nugi ad nettu ccḥani i wakken ad nɛeddi ɣer zdat. Tikwal, llan kra ur ḥemmlen ara tadukli, acku ilaq ad tili ddaw ucḍaḍ-nsen kan. Ɣef wayagi, awal-agi n tdukli, ur as-nefki ara anamek i t-iwulmen di teqbaylit-agi n tura. Aqbayli, ma akken-nni tlaq tdukli, iɣil imdanen akk ad ddun deffir-s. Di tidet, nekkni nebɣa tadukli i teqbaylit, s teqbaylit, ddaw leɛnaya n teqbaylit. Ilaq-aɣ ad nemlil, ad nemmeslay, ayen i d aɣ-yessemgarden ad t-nerr deg idis, ayen i aɣ-yesdukklen ad t-nerfed, u ad d-naf, yal tikkelt mi ara d-nemmeslay, nettaf-d dakken ayen i ɣ-yebḍan yugar-it wayen i ɣ-yesdukklen. D awal-nni ur nelli ara gar-aneɣ i d aɣ-yeǧǧan akkagi kan, ur nessaweḍ ara ad neddukel. Nekkni nger-d tiɣri s asarag aɣrim aqbayli, à la conférence citoyenne kabyle, ad nettmeẓra nekkni d wiyaḍ, ad nettmeslay yid-sen, i wacu? i wakken-nni asarag-agi ur yettili ara d asarag n wakal, ad yili d asarag n teqbaylit. Ɣef wayagi, aql-aɣ nefka-yas akud, lweqt i t-iwulmen, i wakken-nni ad neddu ddac ddac, tuccḍa ulac. Deg yiwet n tdiwennit akkenni, greɣ-d tiɣri i kra n yimusnawen-nneɣ, i kra n yergazen d tlawin i nettqadar aṭas. Imiren bedreɣ-d le professeur Salem Chaker, bedreɣ-d Taseɛdit Yasin, Kamal Buɛmara, Racid Ulebsir, wigad nniḍen i ttuɣ ad iyi-surfen, aṭas n yitran i tesɛa teqbaylit. Nniɣ-d dakken imdanen-agi i nettqadar aṭas, yelha lemmer kra n yiwwas d nutni ara d-igren iman-nsen ɣer wennar, ad d-ssuffɣen yiwet n teɣri anda ara d-siwlen akk i wigad i iḥemmlen taqbaylit akken ad nemlil. Ma yella yella d win ad d-yessiwlen, ulac win ara k-d-yinin acimi d kečč i d-yessawlen, mačči d nekkini. Nekkni si tama-nneɣ neqqar-it, ɣas nessawel-d ɣer tegmat, s asarag aɣrim aqbayli, ma yella wi d-yessawlen ɣer wayen yifen ayen-agi ɣer i d-nessawel, nekkni ad neddu, mačči d aɣbel. Awi-d kan ad nǧab isufar i tdukli-nneɣ, akken i s-yenna Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Acuɣer, ɛla ḥsab-ik, ur nettmuqul ara tiktiwin, nettmuqul imdanen? C'est-à-dire, ur nettmuqul ara tikti n umdan i d-isers ar ṭṭabla, nettmuqul win i d-ifkan tikti-nni. C'est-à-dire, mačči d tikti i nettqadar, nettqadar amdan i d-ifkan tikti. Di tmuɣli-inu nekkini, ayagi ad yuɣal s idles asertan-nneɣ, la culture politique-nneɣ. La culture politique-nneɣ, neɣ idles asertan-nneɣ, d win i d-nugem deg umussu aɣelnaw azzayri, dans le mouvement national-agi n Lezzayer, i yebnan ɣef umdan, ur yebni ara ɣef tektiwin. Tecfam, ala, ur d-tecfiḍ ara, Kamal, ula kemm meẓẓiyeḍ am nekkini. Qrib i k-d-nniɣ tecfam. Mi ara nmuqel s amezruy, ad naf asmi yella le PPA-MTLD, ad naf dakken kulci icudd ɣer Messali Lḥaǧ. Wwḍen imeɣnasen n yimiren, ttruḥun ad d-awin yiwen wenẓaḍ seg učamar n Messali Lḥaǧ. Idles-agi i yebnan amennuɣ ɣef yimdanen ikemmel. D ayen i d-nufa deg ikabaren-nneɣ, d ayen i d-nufa deg imussuten-nneɣ, ar ass-a n wussan, awal s wayeḍ ad ak-yini, ma telliḍ di 54, ma telliḍ di 80, am akken ma d-ikker ilemẓi n tura, d netta i yeccḍen imi ur d-ilul ara zik. Ɣef wayagi, yal amdan s wazal-is d leqder-is, wigad akk i yellan deg unnar, neḥwaǧ-iten, nḥemmel-iten, nettqadar-iten, amennuɣ-nsen d agerruj, timsirin ara d-nagem seg-s, d acu yellan, ma yella nebɣa ad nebnu azekka n liser d telwit, ilaq amennuɣ-nneɣ ad t-nebnu ɣef tektiwin, mačči ɣef yimdanen. Imdanen llan ass-a, ad ruḥen azekka. Amdan ass-a yewqem, izmer ad yecceḍ azekka. Wamma tiktiwin, ma ad yil zeddigit, seggment, akken bɣun ɛeddin yimdanen, ad d-asen wiyaḍ, amennuɣ-nni yettkemmil alamma yessufeɣ ɣer tafat. Tanemmirt tameqqrant i Mass Buɛziz Ayt Cebib. Zgelli tewwiḍ-d yiwen wawal ɣef usarag-agi. Asarag-agi, melmi ara d-yeḍru? Est-ce que ad d-yeḍru? Acuɣer ur d-yeḍri ara ma d agella tefkam ttiɛad? Asarag-agi, ur d-nefki ara asiher ttiɛad, ur d-nefki ara azemz neɣ une date, acku mačči d asarag i izemren ad d-yili kan akka. Aqbel ad nɛeddi ɣer ɣur-s, nebɣa ad nemmeslay d waṭas n teqbayliyin d yiqbayliyen, ad nemcawar yid-sen. Ad nemcawar amek i yezmer ad d-yili usarag-agi, d acu i ilaq ad d-yawi, i wakken ṛṛay ur yettili ara d ṛṛay-nneɣ weḥd-neɣ, ad yili d ṛṛay n teqbayliyin d yiqbayliyen akk i iḥemmlen taqbaylit. Ɣef wayagi, ur nḥar ara, nefka-yas akud i t-iwulmen, lweqt i t-iwulmen. Nekkni, aql-aɣ la nteddu ɣer sdat, aṭas n yimassayen isertanen, d imḍebbren isertanen, des responsables politiques, neẓra-d d imeɣnasen iqburen iqdimen, neẓra-d d ilmeẓyen, nettmeslay, nteddu ɣer sdat, di temliliyin-agi merra i nexdem, yettuɣal-d yiwen wawal, d akken amenzay, le principe n tdukli, ulac wi t-yifen, ulac wi t-yugin. U daɣen, nwala belli ulac wi yettmeslayen ɣef tdukli am nekkni, ulac wi txuṣṣ am uɣref aqbayli. Ass-agi, ma yella nebɣa ad nruḥ ɣer tdukli, ilaq ad d-nheggi annar akken i iwulem, ur ilaq ara ad yili uqbayli neɣ taqbaylit ara iḥulfun d yiman-is yuɣal deg dis. Ɣef wayagi, nteddu i temsal yiwet yiwet, asmi ara nwali newweḍ anda asarag-agi ad d-yili, ad nuɣal ar ɣur-wen, ad d-nini anwi neẓra, acu d aɣ-d-nnan, amek ara d-yili usarag-agi, i melmi ara d-yili, d acu d iswiyen-ines. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Mass Buɛziz Ayt Cebib, tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Ur ẓriɣ ara ma tella lḥaǧa ahat tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as ur k-d-fkiɣ ara tuttra, atan usawaḍ ɣur-k. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen i yeḍran ass-a. Gma-tneɣ Saɛid Ǧabelxir, d amusnaw di temsal-agi n ddin, ḥekmen fell-as 3 iseggasen n lḥebs. Ḥebsen-t ɣef tektiwin-ines, ḥebsen-t ɣef unadi ussnan, ɣef les recherches scientifiques i ixeddem. Ayagi yezzakad-d belli awanek azzayri, ddula n Lezzayer, d tagduda tasnislemt, c'est une république islamique. Ad as-d-nefk tayet-nneɣ, ad as-nini ur telliḍ ara weḥd-k, iɣallen n ufara, les forces progressistes, i yellan di ddunit merra, ad bedden ɣer yidis-inek. Ayagi ad aɣ-yawi i wakken ad d-nini ulac kra n tifrat, ulac kra n liser di Lezzayer, tifrat i uɣref aqbayli, d awanek aqbayli, d l'État kabyle. Tagi d tamezwarut. Tis snat, bɣiɣ ad greɣ tiɣri i teqbayliyin d yeqbayliyen, i wakken tadukli i d-yellan ass n 20 yebrir, ur ilaq ara ad tettili yiwen wass deg useggas. Ilaq ad tili tadukli timezgit, mačči d tadukli tinebgit. Ad neddukel daɣ i wakken ad nebded ɣer Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Azɛim, Yasin Mibarki, Muḥemmed Baba Neǧǧar. Wigi merra ttwaḥebsen ɣef tektiwin-nsen. Ur ttwaḥebsen ara ɣef tukerḍa am wigad-agi i ten-iḥebsen, imi wigad-agi i ten-iḥebsen d nutni i d imsedramen, i d imkerḍen. Ɣef wayagi i ilaq ad nebded ɣer yidis-nsen alamma ffɣen-d. Neẓra mačči d adabu azzayri ara sen-d-iserrḥen, ilaq d nekkni ara ten-id-yessufɣen s tdukli-nneɣ. Ɣer taggara, ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Kamal imi d aɣ-d-tefkam awal. Yenna-yas Ccix Muḥend U Lḥusin: ddaw ubrid d ṣṣaba, nnig ubrid d ṣṣaba, ala deg ubrid i tella, ala suref-iyi, ɣelṭeɣ, ddaw ubrid mačči d ṣṣaba. Yenna-yas ddaw ubrid d lɣaba, nnig ubrid d lɣaba, ala deg ubrid i tella ṣṣaba. Ihi abrid d tadukli, ddaw tdukli, nnig tdukli, leqrar-is.